Bydd y carod yma yn cael ei recordio ar gyfer cofnodion ac efallai ei ddarlledu ar-lein yn rhedeg ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Iawn, diolch yn fawr. Nawn ni gychwyn â ni, croeso chi gyd yma. Gawn ni gychwyn lle efo'r ymddiheuriadau anwen. Dwi wedi derbyn ymddiheuriadau gan Cynghorydd Mike Stevens, Cynghorydd Ifor Glyn Lloyd. Iawn, diolch yn fawr. Dasgan diddordeb rhywun? Nag oes. Cofnodion. Iwan. Dwi'n meddwl oedd Iwan Jones eisiau datgan diddordeb, oeddech? Ymddiheuriadau, o'n i'n... Cysgu. Naci, o'n i'n trio matab i e-bost o'n i'n derbyn. So, os ni'n hoffi datgan eitem 4.5 cae coch tros fynydd. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn hynna. Y cofnodion, se rwy'n am gynnig bod nhw'n gywir os glwch chi dda. Se rwy'n am eiliad se gawn ni gynnig wedyn. Iawn, Edgar a John Pugh. Iawn, diolch yn fawr. Fydd y codi'r cofnodion? Gan rywun. Ni dydyn nhw ysgol tudalen. Yn un, yr ail, a'r drydedd, sef 5 paragwylod, rhyw 5 paragwylod. Uched a'r 7th. Pawb gytuno, bod nhw'n gywir. Dewch chi ddangos os gwelwch chi dda. Pwysor gwyrdd, 7 werdd, neu'r gros goch os ydych chi ddim yn gytuno. Iawn, mae pawb wedi gytuno fan o'n ydy. Diolch yn fawr. Gawn ni ymlaen i'r eitem gyntaf. Edrych o coed. Canolfan wybodaeth Parc Cenedlaethol Eryri. Richard Thomas, ia? Diolch, Cadeirydd. This is an application by the authority for upgrading of the information centre, and it comprises a stone entrance feature and some additional signage on the building. I'll just run through some. Oh, I've got to share a screen, haven't I? Sorry, a bit before myself. Here we go. Sorry, it's an application by the authority for a stone entrance feature and some signage on the Tourist Information Centre in Betws-y-Coed. I'll just run through some photographs. This is the entranceway from the Station Road in Betws-y-Coed. It's all part of a master plan to upgrade the TIC to make it more user-friendly and attract people in. This is part of the master plan, the first stage, if you like, and it involves this area here, which is one of our obelisks entranceway. The idea is to take this away and to put a stone feature to mirror this stone in a curved shape here with Croeso and National Park emblem on it. It does involve a little bit of vegetation clearance, but it should improve this area here. The next part, there's closer in, as you can see, our obelisk there, and it'll take all of this rough vegetation away. Next part is a signage on this elevation of our building, which faces onto Station Road, which is very simple, but quite a large sign, but it just says Croeso, and again, to take that down and improve on that. The other element
is these banner signs on the lampposts. There are 3 of them. It's just to upgrade those. There's no details of those. They will be event specific, let's put it that way, and they'll change throughout the year. But there's no particular objections to the proposals. They fit in nicely. It is within the conservation area, and the stone feature, I think, will preserve and enhance the conservation area. Complies with policies, and the conclusions are that it will help to raise the profile of the building and provide a focus for members of the public to visit. And so the recommendation is to approve, subject to standard conditions. We have put one on for no independent lighting. If that does become a problem, then you can always come back and ask for some lighting with a separate application once it's all in place. So the recommendation is to approve. Iawn, diolch yn fawr. Gawn ni lyniau pawb yn ôl, os gwelwch chi dda. Sorry. Just trying to find my controls. Oh, there we go. Ni, diolch yn fawr, Richard. Yn iawn wan. Gethin. Diolch cadeirydd, y bore da. Ti ar y fyd, Gethin? Mae'n edrych yn welliant sylweddol ar beth sy'n wan, cynnig ar gymellion. Iawn, diolch yn fawr, Edgar. Ia, dyna yna i eilio fo, cos som di wedi pwyllo fe all nes. Cynnig fynd o'r gyfellion. Owain. Ar y fyd, Owain. Iawn, diolch, Mr Cadeirydd. Ia, dim gwrthwynebiad mewn egwyddor. Just cwestiwn sgyn i ynglyn ar amod y cyfyngiad amser. Efo strwythura fel Melino a Gwynt, da ni'n rhoi amod sydd yn dweud bod rhaid nhw gael ei glirio pan fydd y defnydd dod i ben. A jyst yn meddwl o fysa amod felly mwy addas yn yr achlysur yma yn hytrach na 10 mlynedd. Yw sylw gyda Richard ar hynna? Yeah, I mean, what happens with signs is that normally they get left there and they deteriorate and become tatty. A time limit does allow us to ask for them to be removed after a certain period. It probably won't be the case as we've got control over this ourselves. But yes, advertisement consents are usually time sensitive, that we are able to remove or ask them to be removed after a certain period. Iawn, diolch yn fawr di. Owen, fodlon ar yr ateb. Do, Mr Cadeirydd, mae jyst yn haro fi os fysa'r defnydd yn dod i ben, yna fysa'r arwyddion ddim yn ei ffurf presennol ddim yn bellach yn addas na fysa nhw. Oce. Iawn, diolch yn fawr iawn. Elfed? A jyst pwynt bach sydyn efo'r fydd yn sôn am y golio y lle lli a meddwl wneud o nes ymlaen. Gath ni gyflwyniad ddiweddar efo light pollution yn do, a bod nhw wedi ail-wneud, bod bosib cael goliadau wan sydd ddim yn light pollution ac yn dda i'r amgylchedd. Sa'n well y gosod hynna'n i lle sydd, yn lle tyllu fyny lle trwy'r ei gwifrau i lawr nes ymlaen. Dwi'n gwybod, jyst meddwl pwynt fel la. Diolch. Richard? Well, at the moment, there's no lighting proposed on it. I mean, as I said, I mean, if it does become, it's the applicant, obviously, who, which is ourselves, who would have put the lighting there if we felt it was necessary. It's not there at the moment, but obviously, if it does become necessary, we can then control it with a separate application for lighting.
they would have to be followed up by a full application for the lighting. But at the moment, it's not deemed to be necessary. Diolch yn fawr. Oce, diolch. Reit, dwi'n gweld bod neb arall eisiau siarad, felly awn ni bleidlais. Pawb sydd o blaid, saith, werdd, pawb yn erbyn groes goch, os gwelwch chi dda. Mae hwnna'n unfrydol ydy gwela'n diwan. Mae wedi gario yn unfrydol yndi. Diolch yn fawr. Thank you, Chairman. Diolch. A'n ymlaen i'r ail wan. Tir ger Tan y Bryn, Glasgwm, Pen Machno. Richard eto, ie? Yes. Hold on. This is an application for the erection of a new dwelling in the village of Pemachno, land adjacent to Tan y Bryn. I'll just run through some photos. It's a good flat site within the village. This is the site just in here. So this is the these are the dwellings in the village, and then looking in the opposite direction, there's a couple more houses there. So it is a genuine gap site within the village. If we just run through it again, these are the houses on the road down to Pemachno. So it is very much within the village and a gap site. So it's a good site in terms of location and does fit in with policy. It is with our new policy now that it is an open market dwelling. There's no requirement for affordable local occupancy. So it does fit in with policies, but unfortunately, I mean, the design and location is fine. Fitting in with policy G is fine, which is the housing policy. But unfortunately, we have had an objection and a recommendation for refusal by the Highways Authority, who regard the visibility displays as being below standard. The applicants did submit a road count to show that the Glasgow road is very, in normal circumstances, is very sparsely used. It's a dead end, other than going to across the mountains to Timar, Wibenant and Dolwyddelan and that way. So it's very low usage, and miles per hour is very low. But unfortunately, the survey was done during a time of lockdown, and it was even lower, obviously, than the norm. So the Highways Authority said that we've got to have a road survey during, well, whatever normal circumstances are these days. And up until now, unfortunately, they haven't been able to agree the speeds and the visibility displays, and they are maintaining their objection and reason for refusal. So unfortunately, I've got to recommend refusal for this application on that basis. There is an opportunity for the applicants to carry out the necessary road surveys at an appropriate time of year and resubmit sometime next year with, I mean, as I say, the design of the house, everything else is in place. It's just a question of this visibility displays. And I feel that they will be able to reduce the, I hope they'll be able to reduce the requirements for the visibility displays and withdraw their objections. The Community Council have agreed to take this bit of the wall down. It is part of the public toilets here. That will be reduced to improve the visibilities. But as we can see, it's you know, the forward visibility out of the site. I mean, it's not great, but the speed of cars along here is going to be very low, and the frequency is going to be very low.
So I'm hopeful that over the next 6 months or so, they'll be able to do a proper survey at a good time of the year, and the Highways Authority will be able to withdraw their objection. So unfortunately, other than the highways, it is a good site and would normally be able to approve, but due to the visibility displays, the recommendation is to refuse on the lack of visibility displays. Iawn, diolch Richard. Gawn ni lun yr pwyllgor yn ôl, os gwelwch chi dda. Sorry. Gwybodaeth cadeirydd, mae yna siaradwr cyhoeddus i'r... Oes, dwi'n gwybod. Yes. Disgwyl am lun y pwyllgor yn ôl, dwi. Dyna ni, diolch yn fawr. Reit, siaradwr cyhoeddus dyn Mr Iwan Ifans ar ymgeisydd. Croeso chi Mr Ifans, o gynnwch chi 3 munud. Iawn. Bore da, diolch yn fawr am y cyfle i gael siarad bore yma. Jyst bach o gefndir i fi am partner Elin sy'n rhoi'r cais i fewn. Dyda ni'n cwpl ifanc Cymraeg o'r ardal sy'n awyddus i aros mewn gymdeithas Cymraeg. Da ni bod trio chwilio am tŷ tro on, ond jyst efo'r ffordd mae'r prisio tai falle di mynd, da ni'n gael bach o job, so da ni'n trio manteisio ar y ffaith bod y safle yma o dan teulu Elin yn barod. Teulu Elin wedi bod yn byw Pemachno ers 5-6 ledlaeth rwan, so da ni'n teimlo'n gry aros a dechrau teulu yn y gymuned i allu cario hynna ymlaen. Fel o'n i'n gweld Richard yn dewan, yr unig reswm bod hwn wedi dod i'r pwyllgor heddiw di oherwydd oherwydd yr adran priffyrdd di mynd yn erbyn pryd ar ni'n wneud yr speed survey ma'n ôl yn y cyfnod clo mis Chwefror. Mi ar ni gysylltu ar adran priffyrdd yn mis Ebrill cyn roed y cais fewn. Ar adeg yna, o gen nhw ddim pryderon ar bob beth yn iawn efo nhw adeg yna cyn i roed y cais fewn, ond amlwg pryd dath Richard atyn nhw, oedden nhw yn erbyn pryd gath y cais yr speed survey wneud. So, da ni wedi ail-wneud y speed survey ma'n ôl y mis Hydref, ac yn ychwanegol, da ni wedi cael arbenigwr traffig i wneud report. Da ni wedi gwneud ambell beth, da ni wedi gostwng y wal blaen y safle ar y cynllun, a wedi tynnu nôl fel bod yna mwy o olygfa naill ffordd yn mynediad. So, da ni wedi gyrru'r adroddiad yna i'r adran priffyrdd ers pythefnos, a da ni wedi bod ar ei ôl nhw'n trio cael ateb i Richard Ows i allu cadarnhau. Doedden nhw'n wedi dweud bod na ddim digon o olygfa naill ffordd, dim ond y ffaith bod wedi cael ei wneud yn y cyfnod clo. So ddim, y cyflymder o'r survey, yr ail survey ar ein cyntaf yn y cyfnod clo yn debyg iawn. So dydy'r cyflymder ddim lot uwch. So dim hynny, dy'r broblem ydy, jyst y ffaith bod nhw, da ni dal wytio'r amateb i weld be maen nhw'n feddwl o'r ail survey. Swn i'n gofyn i'r cynghorwydd heddiw, bosib gwrthdroi y penderfyniad gen nhw ar y naill bod ni wedi ail-wneud y survey, dim ond yn gorfod wytio'r amateb nhw, ac bod y canlyniadau, yr cyflymder, yr un peth. Fel o Richard yn dweud, mae'r ffordd ddistaw, mond yn arwain fyny'r cwm, coedwigoedd a tu wybenant fyny ffordd cwrs. Dim y ffordd berig, mae'n ffordd sengl ar gyrion y pentre. Ond sy'n ni'n falch iawn, sy'n ni'n gallu cael cytundeb o'r cais heddiw os yn bosib. Iawn, dyna ni, ia? Iawn, iawn. Cyn cychwyn, gafyn i Richard, cwestiwn i Richard Thomas o'n ynglyn ar safle ei hun. Ydy'r clawdd yna sydd yn ffinio efo'r ffordd o dôn ei gyd? Os basaf o dôn ei gyd, os hwnna wedyn yn ehangu'r welededd bob ochr yn arw iawn ynddo. Oes cwestiwn i Richard i hwnna? No, iawn. Yes, indeed. I mean, the proposal is to the roadside hedge
I think there's a cloud and then a bit of vegetation and post and wire. So yes, I mean, that's going to be reduced down and improved upon to the usual meter height. So everything is there, and the high wall next to the public convenience, that will be taken down. Obviously, we can't do anything with neighbouring property in the other direction. So yes, I mean, everything is there ready to go, other than this recommendation to refuse from the Highways Authority. We have been chasing them quite vigorously, but unfortunately we haven't been able to get a response. I was hoping by putting it onto committee it would help to speed that process along a bit, but it's been difficult contacting. I'm not sure what the situation is there with the county highways, but unfortunately we haven't had any response at all. Iawn, diolch yn fawr, Richard. Iawn, Wyn. Diolch yn eilydd. Bersonol yn amlwg, swn i'n gefnogol i'r cais yma. Hyd y gorau, mae gen i ddau ddewis, does, un ydy mynd yn erbyn argymhelliad priffyrdd, a dwi'n siŵr iawn beth i oblygiadau hynny, ond dwi'n nabod y ffordd, dwi'n gweld pan bas nhw'n bryderus o sesiad speed mis Chwefror llynedd, ond yn nabod y ffordd yma, dwi'n siŵr iawn os fydd y canlyniad mis Hydref rhywfaint o wahanol. Felly, yn bersonol, swn i'n hapus i fynd yn erbyn argymhelliad priffyrdd a jyst caniatáu. Dewis arall sydd gyda ni hyd y gwelai ydy bod ni yn rhoi hawl dwrpriedig i'r swyddogion ganiatáu pen maen nhw'n cael cadarnhad gen priffyrdd bod nhw'n fodlon. Dwi'n yn gweld problem hefo hynny chwaith, dwi'n yn gweld priffyrdd yn gwrthwynebu hyn, ac os ydyn nhw, mae gen i broblem sylweddol lle, achos mae'n ffordd gul, ond mae'r cyfeiriad o Richard yn pwyntio ar pentra, lle mae hefyd yn ffordd ar y deg iawn, mae'r darn yna'n gul, felly mae cyflymder sydd wedi cael ei sôn amdano 17 milltir awr yn swnio'n berffaith rhesymol i mi ar nabod y rhan yna ffordd. Felly, swn i'n cael cyngor gen y swyddogion wir, beth ydy obligiadau bod ni yn mynd yn erbyn argymhelliad priffyrdd? Richard? I mean, we'd never like to go against the recommendation of the Highways Authority, but we are able to do that. We can't do it if it's Trunk Roads Authority. They direct us to a refusal or to approval. But yes, I mean, as I say, we don't like it because it then comes back on this authority if there is an incident, obviously. So it's not good practice, but it's not impossible. Deferring or delegating authority for hopefully a better outcome is also a possibility that we can go through. Iawn, diolch Richard. Wyn, ti'n ôl o hynna? Ie, felly gai gynnig, beth yw'n boeni amdano fo ydy bod priffyrdd yn cymryd lot o amser i ymateb. Pryd mae'r pwyllgor cynllunio nesaf gyda ni? Is Ionawr. Is Ionawr. Ydy o'n rhesymol bod ni'n rhoi, bod ni'n cymeradwyo y cais gyda chefnogaeth priffyrdd pan mae'n dod yn ôl, ac os ydy priffyrdd ar ryw reswm gwrthwynebu bod ni'n dod o fo nôl mis Ionawr. Wyt ti'n cynnig rhywbeth, Wyn? Ynddo, cynnig hynna. Bod ni'n caniatáu, prwy'r hawl i caniatáu i'r swyddogion gyda chefnogaeth priffyrdd, os di priffyrdd yn gwrthwynebu bod ni'n dod o fo nôl i'r pwyllgor nesaf. Os ei eilydd i'r cynnig yna? Gethin yn eilydd? Na eilydd, Mr. Cadeirydd. Oce, Owen hefyd. Reit, awn ni ymlaen, felly mae Gethin eisiau siarad. Diolch. Debyg iawn i be oedd Wyn yn sôn, o'n i'n mynd i cynnig dipryfu'r hawl. Dwi'n teimlo dyn ni lawr i'r manylder bach iawn fan hyn. So, ie, dwi'n cefnogi cais Wyn, cynnig Wyn. Iawn, diolch Gethin. John Pew? Ie, cefnogi cais i dirprwyo fo.
ac gobeithio ddewch highways yn ôl y fi yn iawn. Dwi'n meddwl mae'r technegol efo highways ydi o. Mae siomedig bod nhw heb ddod nôl ar ôl gweithio gymaint. Felly yna, cytuno. Iawn, diolch yn fawr. Elfed? Ia, dwi'n gwybod am yna, mae siop y pentra di newydd yn Pemachna, pentra'n ffynnu a teulu ifanc i ddod yma. Jyst mae'na rhwystyr arall ni herbyn nhw. Dwi'n credu na camddealltwriaeth rhwng yr adran Pwyllgor, cos mae'r peth, mae tŷ mawr wybynant i fyny'r ffordd. Dwi'n meddwl deall pan bod y gwrthwynebiad yna'n lle cyntaf, dweud y gwir, a cefnogir ymgeisir. Iawn, diolch yn fawr. Brian? Thank you, Chair. Yes, I support the application very much, and I think it's a sort of application that we should be supporting, and I would support the delegation to officers. I just have a question of Richard, whether any consideration by the applicant or in discussions by ourselves, whether the moving the access to the site to, as the diagram is shown, to the west of the site would make any difference in discussions with highways, because it's further from the bend, which might be, of course, concern in relation to the visibility. If you look at the property adjacent, that has the access at that end of their site as well. So it was really just a thought whether there is room for discussion with that or whether it's been discussed and discounted. It certainly hasn't been discussed, moving the access, but to be honest, I don't think that's going to make a great deal of difference, because it really is down to the speed of the roads and agreeing that the visibility distance, if you like, the XY distances can be reduced. I mean, that is the technical matter that has to be resolved. It's the distance between the access and as far as they can see around the corner. I don't think it's going to make an awful lot of difference, but I can certainly have a look at it and see, if we do come up against any difficulties with the highways, to see if we do provide us with delegated powers and there's still a sticking point, we can certainly have a look at that. Certainly think it should be explored if that's the case, because it does move it a few yards further from the corner. Yeah. Iawn, diolch yn fawr. Owain? Diolch, Mr. Cadeirydd. Ia, sgyn i na ddim gwrthwynebiad i'r egwyddor y cais, a dwi'n gefnogol i'r argymhelliad. Just 2 bwynt. Un, gwybodaeth i'r aelodau. O'n i'n trio chwilio am y ffigurau o ran niferau sydd yn weld at un o'r wybyrnant, ac chybod, yn herma atyniadau o'r fath. Mae o yn y chydig filoedd, da ni ddim yn sôn am 10 o filoedd, felly mae hynny, chybod, yn atgyfnerthu ffaith. Mae chydig iawn o draffig y bysau tu mewn wybyrnant yn ei gynhyrchu ar y gorau. Yr ail bwynt o gyn i, o'r lluniau oedd Richard yn ddangos, mae'n ddangos ella bod yr ail tu nesaf ato fo yn un gweddol newydd lle, ac o bosib ella mae rhywbeth mae'r awdurdod ei hun wedi gynnetau ers 5 mlynedd 20 dwytha. Dwi'n meddwl bydd Richard gadarnhau hynny. Ond os na ryw dystiolaeth be oedd yr agwedd yn ffyrdd amser hynny efo'r tŷ yna, os dyna di'r sefyllfa. Richard, siarad hwnna? I'm sorry, I don't have any knowledge of that. I'm just having a look at the photo again. I don't recall an application for that dwelling, and I don't recall the highway. If it was something that we looked at, I think it's probably a little bit older than 25 years, actually. I have no knowledge of it anyway. Iawn, diolch Richard. Judith? Da, diolch. Just meddwl, so mae'n gymorth i ni sy'n gymhorwyr Gwynedd, fel aelodau lle, ysgrifennu at priffyrdd i gliro bod na frys i gael ymateb. Fysa hynna gymorth? Dwi'n siŵr be mae Richard yn ddod o hynna, neu gadael y swyddogion sy'n gorau. Iawn. Richard?
Well, it's Common Council actually, but yes. Oh yes. I mean, it might help if one of the Common Councillors wrote to the Highways Authority. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n gweld bod neb arall eisiau siarad. Wyn, neu di ddatgan dy gynnig unwaith eto sgwrdd i dda? Dwi'n ei roi negas ar y chat ynglyn â tîm o'r wybynant. Mae wedi cael ar hyn o bryd, ac mae yna ganran eitha uchel o'r trafnidiaeth sy'n mynd i tîm awr yn mynd o'r A470 a ddim yn mynd trwy Pemachna beth bynnag. So felly ddech chi faint o canran, a fel oedd Owain dweud, ydy'r niferoedd sy'n mynd i tîm awr ddim yn fawr. Yng nghynnig i oedd bod ni yn rhoi yr hawl i swyddogion gytuno i'r cais wedi cael atab gen priffyrdd. Os ydy priffyrdd ddim yn gefnogol i hyn, yna bod ni'n gofyn swyddogion dyfo nôl ata ni yn ystod i'r pwyllgor nesaf. Iawn, diolch yn fawr. Pawb sydd o blaid y cynnig yna, newch chi bwyso saith werdd. Pawb sy'n erbyn groes goch os gwelwch chi dda. Wedi gario. Ynddi, mae yna wyrdd y gyd. Iawn, diolch yn iawn. Reit, awn ymlaen felly i'r trydydd. Tir yn fferm Taraltra Llanbedr. Cadw mast dros dro ar gyfer offer cysylltiedig am ddyn o fis ychwanegol. Diolch, Mr Cadeirydd. Aled, ia. Ia, i gadw mast, mae wedi bod yna ers 2018 lle, fel caniatad o stro, dim yn gofyn am caniatad ychwanegol o'n i gadw fo'n 19 mis arall. Ie, mae safle ar y ffordd sy'n arwain o canol bentra Llanbedr i Mochras ger gorsaf drena Llanbedr lle. A mae o'r mast dros dro wedi amgylchynu â ffens. Wedi welwch chi wedyn i'r ochr, mae yna fasti eraill parhaol yna wedi caniatad ac un yn y pellter oedd y pwrpas i defnyddio hwnnw ar ôl defnydd safle dros dro ddod i ben lle. Hwnnw safle parhaol. Mi welwch chi, mae'r safle yr un dros dro reit amlwg yn y tirwedd ar un o bryd lle, dyna pam roddwyd caniatad dros dro iddo fo lle. Polisi efo presasol ydy polisi 26 1 a 2. Ydy'r datblygiad ddim yn cyd-fynd ar rhain bellach. A fel dwi wedi deud eisoes tafle dros dro oedd o mwyn iddyn nhw ddefnyddio y safle i'r safle parhaol gael ddatblygu wedyn byddwn nhw'n gallu defnyddio hwnnw. Yn amlwg, da ni'n cydnabod efo sicrwydd y safle mae i ddarparu gwasanaeth ffôn symudol i bentra Llanbedr a'r cyffinia lle sy'n cynnwys safle Mochras a'r cyn maes awyr lle. Ond mae'r safle dros dro ddim yn dderbyniol yn y tirwedd ac mae canllawiau cynllunio yn glir ydy ni ddylu parhau i adnewyddu safleoedd dros dro am pellach lle. Felly mae yna safle parhaol ar gael wrth ymyl yr un bresennol. Fel welwch chi'r adroddiad, mae'r ymgeisydd cais bresennol wedi methu ddod i gytundeb i ddefnyddio'r safle parhaol, ond ddim mater cynllunio ydy hynny lle. Felly mae'r argymhelliad oherwydd bod yn gofyn am gyfnod pellach i gadw'r mas dros dro yn cael argymell i gyfer wrthod am bod yn groes i polisi 1 a 2 a polisi 26. Iawn, diolch yn fawr Aled. Iawn, mae'n ddwy wraig eisiau siarad. Dwi'n cymryd mae'r gwrthwynebydd sy'n siarad gyntaf i Iwan. Dilyn yn drefn ar arol, ia. Y gwrthwynebydd gyntaf? Ia. Reit, oce. Felly, croeso i Salim Siabas. Mae gennych chi 3 munud. Hello, Chair, members, good morning. I act on behalf of AP Wireless who objected to this application.
Your planning officers set out a fair and balanced report that summarises the key issues, and I request you accept his reasoned recommendation to refuse the application. In so doing, I must stress that the decision for you is not about ending the mobile coverage provided by the temporary mast at Cynllunio Farm, but ensuring that the ongoing coverage requirements are met from the optimum site, having regard to its location within your national park. The decision on where this is has already been taken 3 years ago when the applicant secured planning permission at Pwyllgor Farm for an 18-metre high mast. This has been developed in a joint venture between AP Wireless and Bailey Telecommunications, a company established by the local landowner. This installation is discreetly sited, and although not a planning consideration as such, is available for use by the applicant on reasonable commercial terms. On this, I should stress the owners are tempered by the fact the applicant has various statutory rights and powers to access sites, which include reference to Ofcom under its dispute resolution procedures and powers of compulsory purchase. This reasonable measured stance contrasts with the position of the applicants who to date, in spite of claims to the contrary, have refused to engage in any meaningful discussions. As the site at Pwyllgor Farm exists and is available, the force of regulations and planning policy, including your own supplementary planning guidance, all strongly point towards its use. Contrary to this, the applicant has developed a temporary installation at Cynllunio Farm under the false guise of an emergency and now seeks to retain this breach of planning controls so that it can find another site elsewhere. Your planning officer has rightly concluded that this is inconsistent with the planning policy framework, which he's helpfully detailed for you. The consequence of the approach being adopted by the applicant is likely to lead to greater impact in your national park, and hence the clear recommendation made to refuse the application. I therefore urge you to accept the recommendation. The decision to refuse will not end coverage, it will simply encourage proper engagement with the background threat of enforcement action. This is likely to result in agreement between the parties and ensure local coverage is maintained in the optimum manner consistent with planning policy at all levels. Thank you very much. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Yr ail siaradwr ydy'r asiant, Rebecca Sgeret. Croeso i chi. Dech chi ar y fyd ar hyn o bryd. Na ni, iawn. Hello, I'm the agent for Cornerstone. This application has been submitted to regularise the existing temporary site beyond its current permission, which lapsed on the 31st of May 2021. This application is submitted for a temporary period of 18 months until a permanent solution is found and integrated into the network. The site is not intended to be the permanent solution. As you are aware, the site has been in situ for some time. Coverage was required for the Llanbedra area, whilst the permanent site at Pwyllgor Farm was being built and integrated into the network. This temporary mast originally had a generator on site, which has caused some concern to local residents due to the acoustic issues. We have therefore worked with the regional electric company to urgently prioritise mains connection at this site so that we may remove the generator. We had to work within third-party timescales and processes, but positively, this main supply was completed on the 21st of May 2021 at great expense. This means that the generator has been permanently turned off and this acoustic issue wholly resolved. Unfortunately, there have been issues with the permanent site at Pwyllgor Farm due to excessive financial demands from the third party. Although the mast has been built, commercial discussions with the third party have been taking place and they are asking for excessive costs. These commercial demands, coupled with the relatively small population of this area, means that the site is commercially untenable and we are now progressing a scheme at the airfield. Other than this now resolved acoustic issue, the temporary site has been very well received by the local community due to the material socio-economic benefits associated with service coverage provision. It is important to remember that if this site is decommissioned, then service coverage provision will not be just reduced slightly, but in fact will vanish entirely for residents, businesses and visitors who are customers of this operator, having a hugely negative impact locally. Currently, the temporary site services the residents, businesses and visitors to Llanbedra, Shell Island, the existing railway line and Llanbedra Airfield Enterprise Zone.
Cornerstone are at an advanced stage with plans to utilise an existing structure at the airfield, and a planning application has, in the last couple of weeks, been submitted to the LPA for consideration. As such, the retention of the temporary mast for a further 18-month period remains a stopgap to ensure continued local service provision while we implement the longer-term solution. Should acquisition and build at the airfield go as hoped and anticipated, the expectation is that the temporary site can be removed prior to the expiry of any temporary retention consent, and we will endeavour to make this happen. However, the temporary period applied for should be sufficient in addressing any unexpected slippages in anticipated completion timescales. To maintain the service in the area while Cornerstone acquires the Llanbedra airfield site, we must retain the temporary site. Cornerstone's existing temporary site will be servicing the aforementioned areas, so there are many material benefits to it being retained for this temporary period, while a permanent approval may be implemented, and we strongly feel that the impacts of a further temporary retention here, while we conclude our new permanent solution, is significantly outweighed by the material socio-economic benefits that continued service will provide, in compliance with the Welsh Government Mobile Action Plan, new Welsh Code of Best Practice, updated Planning Policy Wales, new National Development Framework, and the Snowdonia Partnership Plan, especially given previous issues around acoustic noise, which have now been wholly addressed. If Cornerstone were not successful with this retention application, it would ultimately force Cornerstone to remove itself from Llanbedra, leaving the area with no service. We therefore ask that you consider this application favourably. Thank you. Iawn, diolch yn fawr iawn. Reit, mae Edgar a'i law yn fyny gyntaf. Ie, cwestiwn sgynno fi. Dwi'n cofio nathon ni yn Pemachno, oedden ni reid un o'r amod ar yr argymelliad oedd bod neb arall gael ei ddifynnu, bod rhaid nhw reid ar yr un mast, dwi'n iawn? Ac ydy hynny yn y pleio i Llanbedr hefyd, lle? Cwestiwn ateb hynna. Mr Cadeirydd, mae polisi presennol yn annog i bobl i ddarbarwyr rhannu mastia, mastia fi gilydd, lle de. Ond mae yna fast parhaol yna, lle a bwriad oedd i'r datblygwr presennol ddefnyddio hwnnw, ond fel ydych chi wedi glywed bore yma, mae trafodaethau wedi methu, lle, ond ddim mater i ni fel awdurdod cynllunio ydy hynny, lle. Wel, dwi'n ancytuno, os ar yr un newydd ddech chi'n sôn wan? Ie, mae'r un newydd yn parhaol, ie. Mae hwnnw... Hwnnw wedi adeiladu, yndi. Ia, oedd am argymelliad ar hwnnw bod rhaid nhw, os yna rhywun arall eisiau bod rhaid nhw rannu fo hwnnw? Ella ni'n reid hynny fewn am argymelliad, oedden ni'n ystyried bod angen mas parhaol yna, a dyn ni wedi rhoi caniatad i mas parhaol, lle. So, os nhw'n reid i fewn am reid yr un arall yma yn barhaol, os nhw'n cael ei gwrthod? Na, mae'n sôn am ddefnyddio un parhaol wan, safle arall, yn maes cyn maes awyr Llanbedr. Da ni newydd erbyn ymholiad cyn cais, ond da ni heb erbyn cais cynllunio eto, rhaid ni ystyried hynny ar amser. Y bwriad ydy yn cyn maes awyr ydy defnyddio mast presennol sy'n am barod, lle. So mae hwnnw'n am barod, lle. Felly, da ni'n sôn o 3 mast yn yr un ardal, da ni? Mae yna 3 yn awan, 3 parhaol, un fel mast a 2 fel wedi chyddio fel polyn, lle de. Diolch yn fawr. Ie, ond da ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd efo hynna, beth yna gyda'n safle o flan y Pwyllgor. Efo'r un yn yr lle awyr, lle. Na, da ni heb di ystyried hwnnw eto, lle. Na, so mae'n i ddelu efo beth sgynno ni. Ie. Wel, dwi'n methu dall pam na fyd yn oedd ydi, sa ni yn gwrthod hwn heddiw a deithyn nhw i gysylltu efo'r pobl sydd efo'r un parhaol, ynddo? Fysa na neb yn colli cyfrif o gwbl wedyn. Na, bwriad oedd bod yr un dros dro wedyn bod nhw'n mynd i ddyfnyddio yr un parhaol, ond yn anffodus, fel ydych chi clywed, fel maen nhw wedi deitha ni, mae trafodaethau wedi methu, lle. Dwi'n siŵr chi be allan nhw'n wneud ymhellach, ond dy hynny ddim yn fater i ni fel awdurdod cynllunio, lle.
Ia, dwi'n chofio, dyna rhyw application efo rhywun o gawd hynny, mynd yna os ydyn nhw'n codi gormod. Wel, mae hynny fyny Yndi gwrs. Yndi, mae hynny fyny iddyn nhw wrth gwrs, dydy. Yndi. Ond be da ni ddweud y slogan ydy, maen wedi cael 2 ganiatad yn barod a maen nhw'n dros dro ac i reid un arall, dio ddim yn ymarfer da. Ac safle ddim yn dderbyniol fel yn barhaol chwaith. Reit, Mr Cadeirydd, ar y atebion dwi wedi cael, dwi'n cynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad i wrthod. Iawn, diolch yn fawr. Os rhywun eilio'r cynnig yna? Mae Tim yn eilio. Iawn, diolch yn fawr. Reit, Tim i siarad hwn. O'n i jyst eisiau dweud, mae'n amlwg mae hwn yn broblem commercial rhwng y cwmni a'r pobl sy'n PR mast gyntaf. O ran y cynllunio, mae'n eitha straightforward. Mae gennym ni gais sydd wedi cael ei adnewyddu 2 waith. Mae wedi mynd dros yr amser sydd yn addas a fyddwn ni'n creu pob math o precedent os fyddwn ni'n gael ymlaen. Felly dwi'n gefnogol iawn o'n i gwrthod hyn y bryd. Dwi'n teimlo dros pobl Llanbedr, fydd yn golli signal teleffon am gyfnod, ond mae fyny'r cwmni sortio hwn allan a dwi'n meddwl mae gen nhw ffordd i wneud o. John a fi law i fyny o'n. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. John. Ie, jyst ar y pwynt yna, mae Tim newydd wneud, jyst i fi wneud yn hollol glir, dwi'n gobeithio fes ni'n gallu osgoi sefyllfa fama lle mae'r pentre neu'r ardal heb signal, oherwydd na ni reid cyfnod o amser iddyn nhw, os da ni'n gorfod cymryd unrhyw gamau gorfodaeth yn yr achos yma, os da chi'n gwrthod y gais yma heddiw, mi nawn ni reid cyfnod digon hir iddyn nhw dynnu fel awr, da ni'n mynd i wneud o fori, byddwn ni ddim yn wneud rhywbeth gweithredu ar hynna yn sydd bin, felly bydd yn ddigon amser i gymryd gamau gorfodaeth a gobeithio sgotio bethau allan. Iawn, diolch yn fawr. Brian? Thank you, Chairman. This is an interesting dilemma, but I think the recommendations that have been made are very clear and the argument for them. And certainly with the point that Jonathan's just made. I have one point for clarification, really, either by Alid or Jonathan, and that is it my understanding was that there was very strong encouragement from the government for sharing between companies. Is that correct? Jonathan's nodding there. So it's very clear in national plan policy, Brian, that mass sharing is encouraged by operators. Yeah, in which case, if there's no technical reason for the mast not to be shared, and this is not one of the emergency masts, and my understanding is this is purely a commercial mast. I agree very much with the comments that were made. It's a purely commercial matter. And we have been very reasonable in providing a length of time for that arrangement to be sorted. And Jonathan's indicated that a further amount of time before enforcement will be given. I think we should go very much with the recommendation that's been made by the officers. Thank you. Iawn, diolch yn fawr iawn. Dwi'n mwyn gweld bod yna neb arall eisiau siarad, felly awn ni bleidlais. A'r cynnig ydy bod ni'n mynd efo'r argymelliad ac i wrthod. Cyn mynd i bleidlais, gael jyst tynnu pawb i ffwrdd, os oedd un ddim wedi rhoi tynnu tic i ffwrdd o blaen. So dwi'n clirio feedback i gyd wan, oce? Reit, mynd yn glir. Iawn, pawb sydd o blaid y cynnig sef gwrthod, newch chi ddangos o saith werdd. Pawb sy'n erbyn hynny, gros goch, os gwelwch chi dda. Mae hwnna wedi gario. Diolch yn fawr iawn. Awn ni mlaen i'r nesaf. Maes parcio march yn y Safon Ddu. Gosod mainc. Iawn, pwys gymryd hwn. Sara, ie? Iawn, da chi'n clywed fi wan ag yn gweld y sgrin. Sori. Problema technegol. Cais ydy hwn gan yr awdurdod
i osod mainc yn y maes parcio. Maes parcio'r awdurdod ydi o, jyst tu allan i Bonddu. So dyma'r lleoliad. A mae o tu fewn yn y maes parcio i ffwrdd wrth y ffordd. Mae'r fainc yn fainc wedi cael ei wneud allan o fetal, fysa wedi cael ei orffan mewn lliw efydd, efydd lliw brown. So ddim gwrthwynebiadau wedi derbyn. Ystyried maint y datblygiad, ystyried bod o'n mynd i fod yn dderbyniol a fod o ddim yn mynd i fod yn amlwg yn y dirwedd. A hefyd mae o'n rhan o brosiect hyrwyddo prosiect awyr dywyll yr awdurdod. Yr argymelliad ydy i ganiatáu'n unol ar amodau yn yr adroddiad. Iawn, diolch yn fawr. Elli. Ia, diolch yn fawr, Sarah. Ia, cynnig yr argymelliad. Diolch yn fawr. Owen Wyn. Da iawn, edrych ymlaen at cael sandwich na. Owen. Ia, barod iawn i eilio. Yr unig sylw sgyn i, dwi'n gwybod bod hwn ella i hyrwyddo bobl eista allan yn yr awyr dywyll, ond dwi'n gweld dim sôn am banel dehongli am byd felly o'r rhan o hwnna. Fysa, dwi'n gwybod ydy'r strwythur yn gweddu i math yno o beth, ond os yna rhyw fwriad i roi rhyw fath o banel dehongli yn y lle yma? Nid eich panel dehongli i ddehongli tywyllwch. Nes i fod yn reit ofalus beth ydy si do. Iawn. Dydw i ddim yn... Does yna wedi sôn y byd wrtho fi am banel dehongli, dwi'n gwybod os di John yn gwybod rhywbeth yn wahanol. Na, mae hwnna'n gwestiwn i'r adran wahanol yma. Da ni'n delio efo'r cais yn ymlaen ni, felly rhaid ateb hwnna mewn. Iawn, Owen. Iawn, ddigon teg. Iawn, oce, diolch yn fawr. Dwi'n dal yn y niwl. Iawn, te, gawn ni dynnu'r dilo o'na, sgrwch i dda, a mi awn ni bleidles os yneb arall eisiau siarad gyda gwelai. Gethin, yn dy law, di'n dal yna. Dwi'n di clirio. Oce. Pawb sydd o blaid, saith gwerth, pawb yn erbyn, croes goch. Diolch yn fawr. Mae hwnna wedi gario na'i glirio yr seitha wedyn. Iawn, diolch yn fawr. Wedi clirio. Awn ni mlaen i 4.5. A dwi'n dechrau yr eitem yma yn dod o, felly os y bosib rhaid fi'n yr ystafell aros. Reit, oce. Cae coch taws wynydd, codiad aelod ymaethyddol. Ie. Dwi'n dal yma, so dwi'n bosib i rewyn rhaid yn ystafell aros. Sori am yr oediad. So, cais di hwn i osod adeilad amaethyddol sy'n ddaliad bychan iawn tu allan i Trawsfynydd. Mae o rhwng y pentra a'r llyn. Ar y funud dos am ond tŷ ar y safle a siediau gardd. So, bwriad ydy godi adeilad amaethyddol sydd efo arwynebau llawr o 85 metr sgwar ar y safle yn fama. Mae'r safle hwn yn agos at y tŷ a dos ddim angen mynediad ar wahân ar ei gyfer o. Mae'n safle reit fflat. So dyma manylion adeilad amaethyddol safonol efo ffram ddur, efo cladding ddur. Mae hwn yn ail gais, mi gafon y gais blaenorol i wrthod oherwydd bod lleoliad yr adeilad yn dipyn pellach oddi wrth yr tŷ a bod yna drac mynediad ar wahân iddo fo. Mae maint yr adeilad yn yr achos yma wedi cael ei wneud ychydig yn llai hefyd. So, i gymryd i ystyriaeth bod yr cais wedi cael ei ddiwygio a bod y manylion ar defnyddio yn dderbyniol, mae ystyried bod yr cynllun nawr yn dderbyniol. Mae yna hefyd gynllun bioamrywiaeth wedi cael ei roi ymlaen i blannu grych ac rhoi blwch y slymod ar un o drychiad o'r adeilad.
felly mae'n cael ei ystyried bod y cais rwan yn cydymffurfio efo polisi strategol C a polisi datblygu 1, a bod yr rhesymau dros wrthod y cais dwytha wedi cael ei gyresgyn. Yr argymhelliad ydy felly i ganiatáu yn unol ar amodau sydd ar y sgrin, sydd yn amodau safonol. Iawn, diolch yn iawn, Sarah. Ni angen llun y pwyllgor ar y sgrin, os gwelwch chi dda. Llun nôl ar un fi, Alun. Dwi'n gwybod dwi wedi weld ydy chdi rwan, Jonathan. Da ni gael gweld. Dwi'n ond dy weld i rwan, Jonathan. Chi'n gallu clicio ar view ar y top ochr dde, dylech chi gael... Galeri, ie? Galeri. Am bod o wedi troi dweud. Na ni, dwi'n ôl. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n eisiau deud o beth, neu gynnig. Elfed? A jyst bod fi'n cynnig yr amgymhelliad mae cefnogi teulu fanc eto a mae o'n daclus. Da ni wedi cyfaddawdu, mae pawb wedi cyfaddawdu er mwyn cael adeilad amaethyddol ar y ffarm fach yma. A dwi'n meddwl bod pawb yn hapus efo hynny. Iawn, diolch yn fawr. Edgar? Eilio'r cynnig. Diolch yn fawr. John Pugh sy'n siarad? Ie, jyst cefnogi'r ymgeisydd a cytuno ar gyda'r argymhelliad. Dwi'n yn gweld llaw neb arall i fyny, felly awn ni i pleidlais y 7 werdd os o blaid, croes goch os ydych chi'n erbyn. Mae hwnna yn un frydol o blaid, felly mae wedi i basio. I cario. Diolch yn iawn. Gawn ni Iwan yn ôl, os gwelwch chi dda. Ar eich pawb tynnu i 7 werdd oddi ar y sgrin. Reit, mae Iwan yn ei ôl. Felly, awn ni i eitem 5.1, diweddariad ar wariant symiau cymudo. Geraint, ie? Ie, diolch cadeirydd, a bore da i bawb. Mae'r adroddiad yma i'ch diweddaru ar wariant symiau cymudo, sef y pres a dderbynir o gytundeb adran 106. Mi fydd rhai ohonoch chi'n cofio gweithgor yn trafod creu'r protocol ar gyfer y gwariant, yna Pwyllgor lle mae bwysadu'r protocol yn 2019. Mae copi o'r protocol yn pecyn o dan eitem 5.1. Mae ynghyd â'r cynllun cymorth prynu, mae'n cynnwys 15 opsiwn. Mae'r rhain yn cynnwys darparu cymorth dal i Cymdeithas y Tai i adeiladu a prynu tai fforddiadwy, darparu symiau i awdurdodau tai, y timoedd tai gwag ar gyfer grantiau adnewyddu tai gwag ag ati, cymorthdalau i grwpiau cymunedol i hwyluso tai fforddiadwy, a mae yna rhyw 15 opsiwn yn cael ei gynnig yn y protocol yna. Yn nôl yn 2019, cafodd y cynllun cymorth prynu ei adnabod fel y cynllun a ffefryr. Mi fydd rhai ohonoch chi'n cofio Catrin Roberts o Tai Teg yn rhoi cyflwyniad i chi ar y cynllun cymorth prynu yn y gweithgor, gan egluro rhai rhesymau posib am nifer isel o geisiadau sydd wedi derbyn. Mae'r nifer o ceisiadau yn parhau yn isel. Ond erbyn hyn, mae yna gais cyfredol sydd yn dderbyniol a wedi pasio'r asesiad. Mae jyst yn gwestiwn o mae rhaid i'r ymgeisydd ffindio tŷ i brynu yn yr ardal Harlech. Os mae yn ffindio, mi fydd yn cael 73,000 o bunnoedd fel rhan o'r cynllun cymorth prynu, fel y benthyciad 30 neu 50% o hynna. Yn ogystal â'r cynllun cymorth prynu, rydym wedi sefydlu cynllun grant prynwyr tro cyntaf gyda Chyngor Conwy. Mae hwn yn defnyddio'r opsiwn G o'r protocol, sef grant i adnewyddu tai gwag gan brynwyr cyntaf sydd gyda chysylltiad lleol. Mae 100,000 wedi neilltuo i hwn
Hyd yn hyn, mae 4 cais wedi derbyn 86,000. Mae'r rhain wedi bod yn betes y coed, Rowen, Trefryw. A rydym newydd erbyn cais arall am eiddo Nolwydd Elan, ac os mae hwnna'n mynd i cael ei gymeradwyo, mi fyddwn wedi defnyddio'r 100,000 i gyd. Rydym yn parhau i drafod gyda awdurdodau tai Gwynedd a Chonwy am ffyrdd o wario'r gronfa. Rydym, da ni wedi gweld cyfle i ariannu swyddog tai cymunedol. I roi bach o gefndir, mae cymunedau gwledig yn wynebu llawer o bwysau a heriau ar gael y tai fforddiadwy. Mae'r pandemig wedi arwain at bwysau pellach, gyda mwy yn gweithio adre a galw cynyddol am ail gartrefi a llety gwyliau. Mae datblygu cynlluniau cartrefi fforddiadwy ar raddfa fach sy'n ofynnol mewn cymunedau gwledig yn dod yn fwy anhyfyw. Yn ddiweddar, mae mwy a mwy o grwpiau cymunedol yn teimlo'r angen i fynd i'r afael a diffyg tai i drigolion lleol yn eu cymunedau. Mewn rhai cymunedau, efallai'r ateb ydy ar lefel gymunedol bydd y ffordd ymlaen, gan teilwra'r ateb i anghenion y gymuned. Felly mae trafodaethau wedi gynnal gyda chyrff ar y posibilrwydd o sefydlu partneriaeth i gefnogi swyddog tai a arweinir gan y gymuned yn ardal y Parc Cenedlaethol. Gallai cronfeydd symau cymudo a ffynonellau cyllid eraill gynorthwyo ariannu swyddog dau a arweinir gan y gymuned i roi cefnogaeth ar arbenigedd sydd ei angen ar y gymunedau gwledig i ymateb ar lefel gymunedol. A mae'r awdurdod yn parhau i yrru trafodaeth ymlaen i geisio sefydlu partneriaeth gyda adrannau tai, Gwynedd a Chonwy, Cymdeithas y Tai sy'n gweithredu yn Eryri a'r tîm creu cartrefi cymunedol sydd yn rhan o'r ganolfan cydweithredol Cymru. Mae grwpiau lleol wedi ffurfio yn Aberdyfi a Phenmachno am y swyddogion wedi bod yn rhan o gyfarfodydd y trafodaethau. Yn sicr, mae yna le i grwpio'r fath ffurfio cynlluniau a mentrau sy'n unol gyda'r protocol a bysa'n gallu defnyddio'r gronfa. Mae'r protocol yn cefnogi rôl bwysig awdurdod tai lleol hefyd, felly bydd yr awdurdod yn parhau i weithio gyda'r awdurdod tai lleol a grwpiau cymunedol i ddod o hyd i fentrau addas. I grynhoi, mae'r cynlluniau cymorth prynu yn parhau i gael ei farchnata ac efallai bydd ymgeisydd addas gobeithio yn derbyn y grant yn dyfodol agos. Mae'r grant prynu'r tro cyntaf gyda Chyngor Conni wedi bod yn llwyddiant am mwyafrif yr arian a ddoranwyr y cynllun wedi ei wario. Bydd yr awdurdod yn parhau i weithio gyda phartneriaid i yrru trafodaethau i geisio sefydlu dull partneriaeth i gefnogi swyddog tai a arweinydd gan y gymuned yn Eryri a gweithio gyda phartneriaid a chymunedau lleol i geisio ffindio mentrau addas ar gyfer gronfa symiau cymudol. Diolch yn fawr. Croesawu unrhyw sylwadau. Diolch. Diolch yn iawn, Geraint. Mae gen i gwestiwn fan hyn, de. Mae'r gwpl ifanc sy'n prynu tŷ am y tro cyntaf yn Gelli Lydan. Mae'n gyn du cyngor. Ydy bosib iddyn nhw gael arian o'r gronfa yma? Dych chi'n dweud bod y brinder ymgeiswyr, petai hein ymgeisio yn Gelli Lydan. Dyn nhw ddim yn byw yn y parc, maen nhw'n byw yn ardal un Llanderfel, ond mae'r tŷ yn y parc yn Gelli Lydan. Be, ydyn nhw'n gymwys i'r gronfa cymorth prynu tro cyntaf? Ie. Mi fyswn ni'n annog nhw i gysylltu efo tai teg yn syth i drafod. Dyna fe fyswn ni'n neud. Mae'n bosib bod yma'r broblem, da chi'n gweld, efo Gwynedd, mae Gwynedd yn gwrthod nhw, so dyn nhw ddim yn byw yn Gelli Lydan, de? Dwi ddim yn cofio'r union, ydy o'n deud yn y protocol. Bysa rhaid fi edrych hynna i fyny. Oce, mae'n ôl gysylltiad fo chi eto. Ond y tai teg sydd yn y gweinyddu'r cynllun, a maen nhw di'r arbenigwyr, maen nhw'n gwybod yr ochr yna yn llwyr, sy'n ni'n annog nhw yn syth i gysylltu efo nhw i tai teg i drafod hyn. A efallai bod yna mentrau cyfleoedd eraill efo tai teg hefyd, mae'n werth sy'n ni'n annog unrhyw un i gysylltu'n syth efo tai teg. Felly, ydych chi'n rhoi'r un ddimau o'r gronfa yma, ond i bai bod tai teg yn gytuno. Ydych chi'n dweud, ie?
wel, tai teg sydd yn rhedeg y cynllun dros... Da ni'n ariannu o'n tai teg sydd yn gweinyddu, nhw sydd yn asesu a nhw sydd yn rhoi'r pres i'r ymgeiswyr. Iawn, diolch yn fawr. Elfed? Dim ond y tegin union beth chdi ddeud, Swel, dwi wedi bod mewn cysylltiad efo'r teulu yma sy'n dod i fyw i Gydlydan yn yn ardal i fama, a mae yn broblam bod ni'n methu helpu rei ifanc sy'n eisiau prynu tŷ cyngor o'r blaen, a jyst cytuno fo beth chdi ddeud, Swel, a mae eisiau sbio di mewn iddo fo. Diolch fawr. Iawn, diolch. Ryan? Thank you, Chairman. Yes, I have one question, really. The paragraph, or the second paragraph under section 1.6 in the report, you make reference to the lack of clarity as to why people aren't interested in the TITEG scheme. But it strikes me from the tone of the report, we have a general lack of clarity on the detail as to the difficulties and the approach of individuals who are looking for properties. Has there been any work done by us or others in the area that is detailed work as to what the reasons are either for this type of scheme or other schemes that may exist that mean that opportunities are not being taken up if they do exist? And I think it would be very helpful if there hasn't been any work done, or we haven't even looked to see if there's been any work done, that we do so we get a better understanding of where the real issues actually lie. Yeah, wel, da ni wedi trafod efo Catrin Roberts y Tai Teg am hyn. Does neb yn gwybod mwy am y bwnc yma na Catrin. Mae hi'n delio efo y maes tai fforddiadwy bob dydd ac ymgeiswyr yn ceisio datblygu tai fforddiadwy a llenwi, ffindio bobl i fyw ynddynt. Mi nath i gynnig rhai rhesymau 2 flynedd yn ôl yn gweithgor. Mae'n anodd iawn fod yn union sicr achos mae'n lawr unigolion am y rhesymau pam falle bod y cynllun yma ddim yn addas iddynt. Oedd hi'n dweud, mae'r bobl ar gyfer y cynllun yma'n tueddu. Mae yna fwy ymgeiswyr yn llefydd trefol, le mae yna fwy o stoc, mae yna fwy o dai fforddiadwy yno. Mae rhaid i'r nhw ddal ffindio morgais i fynd i ariannu y gweddill y pres ar gyfer y cynllun. Felly, fedrwn ni jyst dal yn sicr trafod mwy efo Tai Teg i ddeall, da ni angen deall hyn yn well am pam nad oes digon ymgeiswyr. Mae'n bach o benbleth, mae rhaid cyfaddau, so dwi'n cytuno, mae rhaid i ni deall hyn yn well. Dwi'n meddwl dyna ni gael cyfarfod fel awdurdod hefo Tai Teg i gael mynd trwy hyn y fanwl, pam bod yna rwystrau'n codi o hyd o hyd. Dwi'n bosib gwneud hynny? Bod ni'n cael tror o dwan nhw, dyn ni rioed wedi gwneud, ynddo? Ie, mae'n siŵr mae sefon rhywbeth tebyg i beth 2 flynedd yn ôl, oedd Catrin wedi dod i'r gweithgor ac ei gliro. Dwi'n gwybod, Jonathan beth. Beth ni ddim yn deall fan hyn, mae y tŷ cyngor yn gallu lydan, mae'r 2 blwy arall rhwng fanno a sy'n mae hein yn byw. Tos fynydd a Llanderfel. Doedd neb isio'r tŷ yn lleol yn gallu lydan. Felly mae'r polisi dweud gewch chi fynd i blwy arall, mae nhw wedi mynd i blwy Llanderfel, a mae nhw wedi cael y tŷ. Ond os ym Marian i adnewyddu'r tŷ, mae'n gwres canolog yna'n dde i gychwyn. Dyma'r broblem, mae eisiau cyfarfod o Tai Teg dwi'n setlo hyn, dwi'n meddwl. Reit, Alwyn. Ti ar y byd, Alwyn. Ymddeiriadau fi o Mr Cadeirydd. A'r nellyllod bach yn mwyn i fi'n anadwy heddiw yma. A mae drwg gen i fod yn hwyr yn ymuno'r cyfarfod. Ellyn arall hwnnw. Mae rhaid i chi'n cofio, mae'n siŵr, dwi wedi bod yn gyson yn erbyn yr holl syniad yma o symiau cymudo. Oherwydd benna ac yn sylfaenol, dydw i, bod o'n anheg. Yn yw'r styr arian ganddo chi, da chi'n gallu camwarad o amod cynllunio, ond ys nad i'r arian ganddo chi. A dyna dyn pobl ni mewn gwirionedd.
Da ni methu gwneud hynny. Felly mae'n rhywbeth sylfaenol anheg yn y whole system. Beth bynnag mi, da ni lle, da ni. Fel rwy'n yn dweud rwydro. Ac mae'r arian mae rwy'n yn siomedig yna, dydy'r arian a ddim wedi cael ei ddefnyddio i gyd. Dwi'n fwy siomedig, dwi'n siomedig ond ddim wedi'n syni na dydy Cyngor Gwynedd ddim yn rhan o'r peth, ddim wedi cynnig unrhyw gynnig ynglyn â'r arian yma. Ond y cwestiwn sy'n gen i mewn gwrnaedd ar ddiwedd y dydd ydy, o'n i'n aman ewn i'n gwybod bod na swyddog tai gwledig yn bod yn barod. A bod Cyngor Gwynedd yn gwybod, dwi'n cyfrannu tuag ato, o'n i'n meddwl bod y parc yn gwneud hefyd. Ac yn ddeol, dwi'n meddwl, Alwyn, dydi? Sut? Ac yn ddeol, dwi'n meddwl. Felly mae'r swydd yn dal yna, ond os neb wedi cael ei benodi i'r lefod, yna, ddech chi ddeud, ie? Ie, dwi'n meddwl bod ni wedi benodi hyd y hwnnw. Efallai bod chi'n cyfeirio at y hwylusydd tai gwledig. Do? Iawn, na fo. Ie, ynden, mae'r hwylusydd tai gwledig dal mewn lle. Mi da ni'n cyfrannu, mae'r cyngorau sir yn cyfrannu a Cymdeithas y Tai. Da ni'n gweld bod hwn yn wahanol. Mae'r hwylusydd tai gwledig yno i ffeindio'r angen. Lle mae'r angen am y tai. Dyna di'r prif swydd nhw. Maen nhw'n ffeindio'r angen a maen nhw'n hwyluso cydgweithio efo'r Cymdeithas y Tai i weld lle mae'r angen am tai a llefydd i'w adeiladu. Da ni'n gweld hwn fel swydd yn mynd tu hwnt i hynna i gweithio efo'r cymunedau llawer mwy agos i weld os oes yna gyfleon yn y gymuned i fynd ymhellach na'r beth sy'n digwydd yn arferol efo jyst ffindio dan y Cymdeithas Tai yn ffindio dan y dir a codi tai ag ati. So da ni yn meddwl bod hwn yn cyfle i fynd ymhellach i beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Ie, mae'n beryg bod y ddau yn yr un yn hwylio yn yr un llyn, dweud y gwir, does? Ych chi'n meddwl yna'n beryg o fan hyn? Ie, mae hynna'n un o'r materion sy'n cael ei drafod gyda y partneriaid ar hyn o bryd. Yn sicr, ie, mae rhai wedi sôn am hynna. Mae'n bwysig iawn bod o ddim yn dyblygu beth sy'n digwydd yn barod. Dwi'n cytuno. Jyst o'n fewn, Cadeirydd, ar y pwynt yna. Jyst yn sydyn iawn, Alwyn, ie, dwi'n cytuno, mae yna risg dyblygu fan'na. Be da ni'n weld ydy, mae ceisio rhyddhau sefleoedd tai yn rhywbeth hynod gymleth. A mae yna grwpiau cymunedol wedi sefydlu'n barod yn Aberdyfi a Bamachno. A mae angen buddsoddiad enfawr, dwi'n meddwl, i gydweithio hefo nhw i ddatblygu cyfleoedd, i greu rhyw fath o grwpiau cymunedol neu cwmnïau cymunedol gall arwain at datblygiadau tai ar gyfer pobl lleol. Felly, beth ni'n meddwl efo'r cynnig yma oedd, efo'r syniad yma, oedd bod nhw bron yn gweithio yn barhaol bron yn y cymunedau penodol yma, sydd yn rhywbeth bach wahanol i'r gwaith arferol y hwylusydd tai gwledig. Mae'r gwaith wedi cychwyn yn ardal Bamachno yn barod a mae'n gefnogaeth eitha brwd tuag at hynna yn y gymuned. Felly, da ni'n gweld potensial mawr yna. Iawn, diolch yn fawr. Owain. Ie, o'n i'n mynd i'r un cyfeiriad, a dwi'n meddwl beth sy'n haro fi, mae yna lot o symud yn y cyd-destun yn digwydd yn y cyd-destun i'r maes arbennig yma. Ac jyst i bigo fyny ar yr awgrym bod ni yn corodd efo Catrin Roberts eto. Dwi'n meddwl bod ni angen gweithgor sy'n edrych yn ehangach ar yr holl ddatblygiadau yn y maes yma, mwyn i gael deall yn well be mae'r Llywodraeth yn wneud, be mae Gwynedd yn wneud, be mae Conwy yn wneud, ac hefyd be sy'n digwydd o ran hwyluswyr tai ac yn y blaen. Ac ella bod achos i wneud i'r Llywodraeth wedyn, wel, lwch, da chi'n mynd i redeg treial yn rhan o Wynedd yn Wyddor, os dwi'n dall yn iawn. Wel, mewn ffordd, da ni angen ymyrraeth ar lefel strategol o fyma, ac da ni angen trafodaeth ar hynny i ddeall yn well cyn wneud yr achos. Iawn, diolch yn iawn, Owain. Gethin? Ie, dwi'n cytuno efo Owain, dwi'n meddwl. Dwi'n gwneud llawer o pethau wedi sgwennu fan hyn, ond ydy'r pres y swyddog yn dod o'r cyfansom sydd wedi cael ei hel o'r pres cymudo?
Pryd oes yna pres yn gorfod mynd yn ôl oherwydd da ni'n wedi gwario fo. Pam na fedra ni ddim angur cynllun tai gwag, mae weld wedi edrych i weld bod o wedi bod yn llwyddiannus efo Conwy. Mae gen Cyngor Gwynedd cynllun eitha cadarn wan, ac dwi jyst yn teimlo yn y cymunedau yna, mae yna llawer iawn o tai wag yn y parc yma. Ac rhwystyr i rwy'n lleol i brynu nhw ydy'r faint mae'n mynd i gostio i adnewyddu nhw, fel mae Elwyn wedi sôn am y tŷ yn Gelli Lydan yn gynharach, bod o'n jyst yn mynd ar cost tu hwnt i be medrith rwy'n fforddian de. So, credaf os bysa mwy yn cael ei roi fewn i'r pot yna, bysa'n help enfawr i teuluodd tro gyntaf brynu tai. Iawn, diolch. Efo'r swm cymudo ei hun, dwi'n cytuno, dwi'n rhannu pryderon Alwyn. Erbyn wan, dwi'n meddwl bod gennym ni un achos sydd yn dod ger bron y Pwyllgor yn mis Ionawr. Berig, da ni yn lle bod yr polisi codi swm cymudo wedi arwain at da ni wedi cael llai o pobl lleol mewn tai, neu be da ni wedi medru helpu'n de, hyd at hyn. So dwi'n cytuno efo Owain Wyn, rhaid i ni gael sesiwn arbennig i trafod hwn i gyd. Iawn, diolch yn fawr. Jonathan, sydd fewn arnaf yna, sawl cwestiwn di ofyn gan Gelli yn yma? Os bydd Geraint mewn lle gwell gyntaf, fydd rhaid o fewn... Ie. Dwi ddim yn siŵr am sori, dwi'n meddwl nes i golli'r pwynt cyntaf. Mi fysyn ni'n ariannu, fysa'r parc fel y partneriaeth y swydd cymunedol yma yn ariannu o'r gronfa symau cymudol, a gobeithio fysa'r partneriaeth hefyd yn cyfrannu. Dyna'r syniad, fel gwir partneriaeth. Dwi'n meddwl i cael gwerth o'r swydd fysa angen fel buy-in o gyd o'r partneriaeth yn y ffordd hynna. Efo'r cynllun tai gwag, da ni wedi trafod efo Gwynedd am hyn. Mae gen nhw gynllun yn barod efo prynu eiddo tai gwag, sydd wedi, o be dwi'n ddeall, wedi ariannu yn eitha iach. Mi fysa, os fysa ni'n rhoi pres, mae fysa yn cwestiwn o just fysa pres ni yn cymryd y lle mae gen nhw'n barod. Efo Conwy, maen nhw wedi creu cynllun bespoke ar gyfer y pres yma yn arbennig ar gyfer ardal Conwy sydd o fewn y parc, ac doedd gen nhw ddim llawer o gyllid o gwbl, felly oedd nhw'n ofnadwy o keen i gael y pres yma i greu cynllun. Ond da ni'n agored i pob peth, da ni'n mynd i trafod, gen i gyfarfod efo penaethiad adran tai Gwynedd o fyny, newn ni sicr dwi'n mynd i godi hyn eto efo nhw i drafod y cyfleoedd. Iawn, diolch yn fawr. John? Ie, diolch yn fawr am sgadeirydd. Dwi'n teimlo'n debyg iawn i Alwyn, dwi'n anghyfforddus iawn gyda'r swm cymudo yma. Dwi'n teimlo os ti'n gallu fforddio, felly dal amdano fo. Os wyt ti'n ifanc ac yn lleol, fedra i ddim o'i fforddio fo, ac yn anffodus wrth gwrs wyt ti ddim yn cael tŷ. Achos dwi'n bod am 2 neu 3 arall sydd yn yr un broblem gorfod talu 40-50 mil o arian cymudo mwyn cael tŷ iddyn nhw hunain. Ac i fi mae hwnna'n mynd yn hollol yn erbyn yng nghraidd i fel cynghorydd sir o helpu'n bobl lleol. Ond dwi'n meddwl rhaid rhaid i gael cyfarfod yn eitha buan yn meddwl gyda'r swyddog Cyngor Gwynedd i weld sef fedra ni symud ymlaen gyda hyn, achos dydy arian mewn pot da ddim, a rhaid defnyddio'r arian yn y pot. A dwi'n rhaid i Cyngor Gwynedd ar ninnau llefel aelodau yn glwm ac edrych beth fedra ni'n wneud. Felly dwi'n cefnogi'r cais. Iawn, diolch yn iawn, John. Judith? Diolch. Ie, dwi o blaid hynny hefyd, John, diolch. Dwi o blaid y syniad o'r swyddog yma yn gweithio yn cefnogi'r cymunedau sy'n bosib lle.
Achos fysa rhywun felly'n gallu helpu i egluro i bobl beth sy'n ar gael allan yna, a hefyd os oes yna newidiadau, os ydy pethau newid, bod y person ar ben pethau lle, adnabod person yna hefyd wrth gwrs ella'n gallu adnabod arferion da, o dros y byd i gyd, dweud y gwir. A hefyd fysa'r person yna mewn lle i gasglu tystiolaeth anecdotal ella sydd yn holl bwysig, a gwybod beth sy'n digwydd ar lawr gwlad ac ella lobio. So dwi'n meddwl fysa'r swydd disgrifiad yn gallu bod bod fysa yna ddigon i wneud. Diolch. Iawn, diolch Judith. John, ac Ewyn gyntaf. Ewyn i'r law i fyny'r meeting. Mae'n mynd i'r law. Mi nes i roed yn llaw i lawr achos oedd be ni eisiau dweud wedi cael ei dweud yn barod, ond yn amlwg mae rhywbeth yn bod pen mae yna arian yna ar gael i bobl helpu brynu tŷ, ond dydy o ddim yn cael ei defnyddio. Pe mae yna gymaint o angen a gymaint o alw, mae yna rhywbeth ar bod yn y system yn rhywle, bod bod rhaid i ni edrych mewn i beth yw'r broblem a beth fydden ni'n gwneud i ddatglau y broblem. Iawn, diolch yn fawr. Jonathan. Just pwynt sydyn wrach ar eglurdeb i'r holl bwyllgor, jyst yn siŵr bod pawb yn dallt. Da ni mond yn gofyn am symud cymudo hefo trosiadau yn amlwg, jyst rhaid o'n stef yn dall yna. Felly, os ydych chi eisiau trosi adeilad gwledig yn cefn gwlad, da ni'n gofyn am symud cymudo fan'na, os da chi ddim yn fodlon yn cael tŷ fforddiadwy lleol yn y lle cyntaf, os ydych chi'n mach yn digorad, dyna'r unig achos da ni'n gofyn am symud cymudo, a o beth arall da ni ddim yn disgwyl i symud cymudo. Iawn, diolch yn fawr. Reit, os rwy'n barod i gynnig bod ni yn derbyn yr adroddiad, gan ofyn am gyfarfod hefyd, os gwelwch chi dda, hefo'r Cyngor Gwynedd a'r Parc, bod yr Gweithwyr Cynllunio yn cael trafodaeth efo nhw, i weld beth sy'n bosib wneud. Owain? Mi nes i ofyn os fysa hyn yn destun gweithgor maes o felly, so hwnnw'n dod yn gynffon i'r cynnig hefyd, ia? Oce, diolch yn fawr. Edgar? Ia. Ti eisiau dweud beth, Edgar? Ie, deud bod fi'n eilio'r cynnig. O, reit, oce, diolch yn fawr. Her law, di hwnna, Wyn? Na, llaw newid i hwnna. Felly bydd gynnwys Conwy hefyd, os gwelwch chi dda. Sôn am Gwynedd, ond rhaid ni gynnwys Conwy yn y drafodaeth hefyd. Wrth gwrs, ie. Diolch yn fawr. Reit, pawb sydd o blaid, newch chi ddangos gyda'r saith werdd. Os ydych chi'n erbyn, groes goch, os gwelwch chi dda. Mae hwnna yn un frydol wedi gwela'n dydi, Iwan? Wedi gario. Diolch yn fawr. Reit, awn ymlaen ar rhestr achosion cydymffurfiaeth gwybodaeth. Os gael stod yn fama, dylswn i wedi dweud reit ar y cychwyn ac i Anwen hefyd, mae Jane yn ymddiheuro heddiw, di ddim yma yn amlwg mae gen i Covid. Os mae yna unrhyw achosion, da chi'n codi cwestiynau ar sgynnu ni ddim yr atebion, mae'n mynd ar cwestiwn i Jane ac geith hi ateb yn uniongyrchol. I'r aelod bosib bydd ni ateb ambell un efo'r swyddogion sydd yn bresennol yn wrach ddim heddiw. Iawn, diolch yn di, mae'r Covid ma'n dal ar y redeg wedi, mae'n drwm iawn yn hynstyn ar dyddi yma. Reit, o'n i ddalen 65. 66. 67. Cadeirydd. Law i fyny. Gethin. Nôl i 65. Ie, hotel Fronola yn achosi bach o pryder lleol bod ydy'r tai wedi cael ei farchnasa'n barod fel tai gwyliau ac ydy'r gwaith dal i parhau felly neu ydyn ni wedi rhoi stop arni? Dwi'n gwybod rhywfaint am hwn. Dwi'n meddwl ddaru Iona ddeud os sy'n aros yn y cefndir hefyd, ac mae yna gwestiynau yn... Mae Iona yma. Mi o'n nhw wedi cael eu marchnata, ond maen nhw wedi dod, da ni wedi cael nhw i ffwrdd o'r farchnad rwan. Da ni wedi bod yn siarad efo yr estate agents hefyd, a maen nhw wedi cymryd y ffwrdd y diwrnod ar ôl ni a gysylltu gyda nhw. So dyn nhw ddim ar werth ar hyn o bryd. Da ni'n dall bod rhan fwy o gwaith wedi cael ei wneud yn barod. Da ni wedi bod yn mynd ar ôl y perchenog.
Ac da ni'n di cael ymlaen yna hefo cael ymateb gen nhw. Ond dwi'n meddwl da ni wedi cael cyngor cyfreithiol ac y bwriad ydy merchach bod ni'n gobeithio cyflwyno rhybudd gyfodaeth yn yr wythnosau nesaf. Oes na ddim cais wedi dod ger bron felly? Neu... Na, o be dwi'n dall, dydyn nhw ddim yn meddwl bod nhw angen o'i cais i fewn. Iawn, oce. Dyna deallwriaeth ni, o be maen nhw, dyn nhw wedi deud llawer, ond dyna deallwriaeth ni, dyn nhw'n meddwl bod yna unrhyw tor rheolaeth cynllunio. A felly dyna pam da ni'n edrych o bod ni'n mynd ag cyflwyno... Da ni'n neud cyffyddiog bydd angen nhw'n dydyn? Ochr ni, da ni'n reit hyderus, ond da ni wedi cael cyngor cyfreithiol ar hynny, a dyna pam da ni'n gobeithio parhau efo achos gronfdaeth. Dwi wedi cael, fel mae Ion yn dweud, da ni wedi cael cyngor cyfreithiol, a da ni wedi gofyn iddyn nhw be maen nhw'n seilio i hyder nhw, ar bod nhw ddim angen unrhyw gynetiad, rhagom bod nhw rhyw gyngor cyfreithiol i'r gwrthwyneb. Da ni wedi gofyn iddyn nhw am hynna, dyn nhw ddim wedi dod ymlaen am unrhyw beth. Ond dwi'n meddwl bod gwaith yn dal yn parhau yna, so... Ne. Byswn i'n licio weld nhw jyst chwarae am amser a cael gorffan yr cynllun, wneith o ddim gwahaniaeth yn y diwedd. Da ni'n bwriadu gweithredu yn eitha sydyn ar y safle. Diolch fawr. Diolch fawr. Edgar? Ia, 67, mae gen i ddau yma. Dwi wedi sylwi, mae yna swyddog newydd o'n does, a mae'r pethau mae gael ei dyddiad o dyddiadu o'r amser. Ar i'w diolch Edgar? Tudalen 67, rhif 9. Rhif 9, oce. Ia, ag 11 gyda'i gwir, 9 sy'n fi gyntaf. Gwaliau stores, mae gorffennaf na chyfalde dyddiad y gwyn, ond mae'r gwyn wedi cael ei wneud ers blynyddoedd. A does na byd i weld yn digwydd. Ie, da ni gallu ateb hwnna. Os a gais wedi dŵad i fewn bellach. Mae'n dweud y fama bod nhw wedi penodi rhywun i wneud cais, i gyflwyno cais, os yna'n sôn bod y cais wedi dod. Dwi ddim yn gwybod yr ateb, ond o'r diweddariad yna, os mae o'n gyfoes, dwi'n cymryd i'r cais i mi fewn eto, maen nhw'n paratoi'r cais, medrai gofyn y cwestiwn, Edgar, a cael dwi'n i ateb. A dwi wedi marcio yn 11 efo SIP World, mae beth sy'n dal hein yn ôl, mae hwn wedi bod i fyny, mae hwn wedi fyny bob un esmisodd wan. Da ni wedi cysylltu fy nhw, ond does na byd digwydd. Da ni'n deud, mae'r rhaid i fod i fewn mewn 3 mis neu beth bynnag. Bod pethau yma, mae ein yn mynd y flynyddoedd oed drein yn nhw, de. A dwi'n gwybod ydy SIP World yn gyfyn mantas am bod nhw'n meddwl bod nhw'n gwmni mawr lle ac yn y blaen, ond dwi'n meddwl yn y gyd cael ei dilio fo'i gilydd werth pwyd yn nhw, de. Os ys swyddo cael gallu ateb hwn yn ydy Jane yn... Dafydd yma, Dafydd, ysgyn ti'n gallu ateb ar y ddau achos yma? Just bod, fel mae'n dweud, bod ni'n aros am update wrthyn nhw, a bys hwnna'n rhywbeth fe gallen ni chaso lan i gweld beth sy'n digwydd os maen nhw still eisiau rhoi cais mewn neu gweld beth sy'n digwydd. Iawn, diolch yn fawr am hynna. Gethin? Mae rhif 12 yr y fath. Ebrill 2019. Bydd o'n Ebrill 2022 cyn ni troi rownd bydd. O'n i wedi marcio hwnna hefyd, Gethin. Iawn, dyna sylw swyddogion at yna hefyd, yes, blwch i dda. Ac yn 13 hefyd. Dwi'n drwyddyn nhw fan. Ie, wel, mae yna broblem efo'r canolannau sefydlog yma ar lan yr môr, mae yna 5 achos fan hyn rwan, a swyd o'n lafar chwaneg na hynna hefyd, ynddo. Ond mae'r salwch wedi bod yn dal beth yn ôl hefyd, ynddo, fi rwy'n yn licio teithio fel swyddogion ar Covid o gwmpas, ynddo. Reit, o'n i'n rhaid i dalen 69. Mae'n llaw i fyny, Mr Cadeirydd, dwi wedi adael i fyny. 17, Tachwedd 19. Mae hwnna wedi fyny yn ôl beth mae'n dweud o fama.
yn aros i gael ei ystyried. Ydy. Ond, fel o'n i'n dweud, mae'r broblem yn yr adran herwydd y Covid pobl, beth yw adran ydy? Fedrwn ni ddeud diweddarad ar hyn i gyd, na i wneud siŵr bod hwn yn cael ei ddiweddaru, Edgar. Mae'r problem rhannol Covid, ond mae mwy dros y 9 mis, 2 flynedd dwytha, wedi bod yn problem o diffyg staff. Mae gen i ofn, mae Alice, ath Jane yn amlwg symud swydd i'r fod yn reolwr yr adran. Nath Alice wedyn cymryd lle Jane, a dyn mae hyd yn ar cyfnod mamolaeth. Mae Dafydd newydd gychwyn efo ni yn yr wythnos y dwytha, ac ath Geraint drosodd i helpu efo'r criw policy efo'r LDP, oherwydd o'n y bwysau mawr o fanna hefyd. Felly mae o yn, i radda, mae o'n i wneud efo diffyg adnoddau, mae gen i ofn. Da ni yn ceisio datrys y sefyllfa. Dwi'n da sydd efo sy'n dwi'n gwrthrogi hynny. Ond, mae yna rhai o hein wwan, fel dwi'n dweud, mae'r dyddiad i ddod ni flaen lle maen nhw wedi bod yma ers blynyddoedd. Ond ni'n gweld un be oedd o werthudu a bod o yn sbiar i opsiwns felly. Ynddo? Wel, os dwi'n cael ei yrfodi i wneud, sgynny fo'm options. Ca i jyst gynnig un peth fan fe. Dwi'n gwrs bydd hyn yn gweithio efo, mae'n cael sgwrs efo Jane eto, ond bosib yn y colofn olaf na. Da ni yn gosod allan, terfyn amser iddyn nhw, yn pryd da ni'n llythyru hefo nhw'n amlwg. Da ni ddim yn amlygu yn hyn, yn y tabl sydd eich blaen chi heddiw, ond da ni yn rhoi terfyn iddyn nhw, da ni'n dilyn hynna fyny. Ni yn gallu wrach cyfeirio at y dyddiadau da ni wedi reid iddyn nhw yn y golofn olaf na, so chi'n gallu gweld be da ni'n gynnig. So, gydewch ni gael sgwrs ar ôl y pwyllgor yma, wedyn sy'n gallu rhaid bach mwy o fynolder wrach ar be'n union da ni'n dweud wrth y bobl yma sydd efo'r gwaith. Iawn, fawr. Awn ni mlaen i dalen 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. Mae yna ddau lawr. Reit, Gethin, gyntaf. Diolch, Mr Cadeirydd. Rhif 37, Pwllnofio Harlech. Mae yna adroddiad wedi cael ei rhyddhau gan Cyngor Gwynedd yn diweddar am maen nhw'n mynd i peiliota airs, 5 safle airs yn Gwynedd. O'n i jyst yn meddwl efo rhyw cais fan hyn, ydy o'n amser i ni adolygu ei polisi i ystyru'r yr un peth i weld os mae yna lle i peilota yn cyd-fynd efo Gwynedd i peilota safleoedd airs. Mae bosib codi hwnna mewn pwyllgor gweithgar arall yn does. Nid o'n i'n disheinu dyn ni rwan. Yn does, Jonathan, dwi'n gael oes, fel dwi'n dall, dwi'n meddwl da ni'n dod â papur byr ar hwn bosib i'r gweithgor nesaf, dwi'n meddwl dio. Mae Helen Pai am ddod ar rhywbeth rhyw papur i'r gweithgor mis Ionawr. Ond y problem sgyn ni fama, os hefo'r cynllun peilots sydd yn cael ei gyflwyno gan Cyngor Sir, fysa'r y cynlluniau yna'n groes i polisi ar LDP. Felly, fysa'r cynllun peilot ar yn eiddo ni, neu ar eiddo'r Cyngor Sir yn groes i'r LDP, i'r cynllun datblygu lleol. Mae hwnna'n creu problem. Be da ni wedi dweud nawn ni ydy just monitro cynllun Gwynedd am flwyddyn a gweld beth yw'r ymateb i hwnna, a wedyn gall hwnna wedyn arwain at ydyn ni angen newid rhywbeth yn hynny yn ytrach na... Iawn, dwi'n eisiau trafodaeth ar hwn heddiw, dio ddim yn codi ben o'r hyn o gwbl de, Harlech dyn ni sôn. Gawn ni adael hwnna tan y gweithgor felly. Ie, Jonathan, dwi'n hwnna i fewn, dwi'n trafod o anol. Oce, iawn, Gethin. Tim? O'n i am ddweud i'r union un peth y Gethin, dwi'n meddwl os da chi am gael y beth mae rhywle hwnna fath y peth lle da chi eisiau mewn dre, ond yn cymeryd ben da chi dweud Mr Cadeirydd a ddim dweud mwy, diolch. Iawn, diolch yn fawr.
Edgar? Ia, yn ôl be mae John di dweud, o'n i wedi marcio 17 heddiw, dwi'n meddwl nhw nes gan i drafod eto. Ond mae un dwi eisiau gwybod amdan ar 71 oedd o, efo castell cydwm, oes a rhywfaint o leini ar hwn. Mae hwn yn dweud castell cydwm. Aros yn y bach, Edgar, ti wedi i drif 71 o'n dweud? Tudalen 71, ia. O, dyna di pasio yma hyd o. Do. Reit, rwy'n ôl sy. Iawn, diolch. 71, oce, iawn. Ie, mae'n deud efo yna, mae hefyd 2.2.1 ydy hwnna, rhif 22 ydy. Mae hwnna'n mynd yn ôl dros 12 mlynedd a mae'r lle yn dal yn fler. A dos na neb yn neud yn byd amdano fo, a dwi'n gwybod be sy'n digwydd. Ie, mae eisiau... Da ni'n trio cysylltu efo'r perchenog ers 8 mlynedd. Ie, dwi'n siŵr sydd eich Dafydd dod fewn yma, neu ddim, ond just fel pyn bach y gefndir i hwn, dwi'n ymwybodol o cwbl o gweinion ar y safle yma dros y blynyddoedd. Ydych chi felly o fi chynnin, a mae yna ambell i drigolyn o'r gymuned leol wedi wneud hefyd. Dwi'n cofio ymateb i un o ddau ohonyn nhw, dwi'n dweud, wel ie, mae yna waith adeiladu ar y safle, mae yna ganiatâd cynllunio ar gyfer y gwaith adeiladu, felly roedd y cwynion hanesyddol wedi cael ei sortio, oedd o'n fler oherwydd oedd o'n safle adeiladu. Yn amlwg, mae yna gwyn bellach wedi dod fewn yn mwy diweddar blwyddyn dwytha, felly mae hwnna'n gwyn newydd wan, felly mae'r cwynion hanesyddol wedi mynd bosib, ond fydrai gael, sa bod Dafydd yn gwybod rhywbeth penodol am y safle yma, fydrai gael rhywun i e-bosio chi efo'r manylion ar union beth i'r gwyn a beth i'r ymateb i'r gwyn. Iawn, diolch yn fawr. Fe ddistaw am rest o. John? Rhif tudalen 76, rhif 39, dympio matresu mewn hydref 2019. I sicr bydd y ffarmwr ydy gadael big bales mewn ffasio les a igon o helens di bod. Felly mae'n amser symud neu rhywbeth o hwn. Mae big bales y ffermwyr ym mhob man, John. Ie. O'r awyr. Reit, yn ymlaen i dalen 77. Ango, dwi'n ateb efo hwn. O, reit. Dwi'n meddwl ddari Jane reit diweddarad i hwn yn yr un dwytha. Dydw i ddim yn gwybod beth i'r diweddaraf John eto fel y lleill fydde gael diweddarad i chi. Eto, dwi'n edrych ar Dafydd. Sy'n ti diweddarad ar hwn, Dafydd? Na, ond allwn ni edrych mewn a wedyn gallwn ni e-bostio unrhyw diweddariad sydd i'r gael. A'r un peth gyda rai arall hefyd sy'n mwy hanesyddol falle. Mae'n bosib i bawb o'r pwyllgor ffonio'r Jane yn uniongyrchol i gael atebion hyn cyn dod i bwyllgor de. Ond yn anffodus sôn ydy hi mae'n sawl beth bynnag. Dyma di'r anfodus sydd gennym ni hwn. Iawn, John, ti fodlon? Wel, ond dwi'n meddwl sy'n sortio allan ys 2019 dydi. Iawn, gethin. Ie, jyst i tegu i John, dwi wedi cael sylw gen un o'r cymdogion bod y matresu yn decomposio wan ac yn torri fyny ar y safle, so mae yna issues llygredd o pob peth yma wan, does? Oes. Mae'n mynd yn hir, de. Reit, sydd angen 77. 78. 79. 80. 81. 82. Mlaen o'n i gysiadau na phenderfyniad arnynt. Sgadeirydd. John? Ie, 80, ni arno rhyw diweddariad arno wan. Ydy Jane yn maton ac ydy Jane yn maton Na, da ni dal yn eisiau da ni wedi cael cyngor pellach arbenigol. Mae o'n un cymlaeth hwn. Os yw'n cymlaeth o lleill yn di trafod heddiw. A mae o'n mynd i fod yn hynod gostus hefyd. Dwi'n eisiau dweud gormod, da ni'n trafod hefo gwahanol bobl gan gymwys pobl wrach bysa hefo diddordeb yn y safle i
gymryd y safle. Dwi'n eisiau deud llawer mwy na hynna ar hyn o bryd, ond dwi'n gwybod mae yna dipyn o waith wedi digwydd ar y safle yma, ond does ddim ateb syml o gwbl. Iawn, diolch yn fawr. Nawn ni mlaen i geisiadau na phenderfynwyd ar test 13 wythnos a mwy. Gwybodaeth. Rhyw gwestiwn yma, tudalen 87. Cadeirydd, cael jyst mynd yn ôl un yn sydyn, jyst ar gwybodaeth i chi. O'n i'n teimlo wedi ni tynnu eich sylw chi ato gan bod o'n Pwyllgor ar y bryd. Hefo tudalen 84, mae'r cais yn Abergwyn Gregin, ydych chi'n cofio hwnna i Pwyllgor a gath ei dynnu nôl. Sori, yn y panel mae'r cais wedi cael ei dynnu nôl, rwan. Drafft wedi yrru'r ymgeisydd i warwyddo, diolch yn derwyddo nag di? Yn derwyddo, mae'r cais di tynnu nôl, dwi'n meddwl. Reit, diolch yn iawn. O'n i mlaen i'r ceisiadau yma, na phenderfynwyd arnynt, dyn tudalen 88. Gwestiwn yma, nag oes, o'n i mlaen i'r rhestr fe greu cefndir eto gwybodaeth. Mae yna law i fyny. John ôl, tudalen 87, uned bariau mawr, estyniad i ychwanegu'r maes parcio. Efo llifogydd, trofod o'n gallu gyd y llifogydd ydy. Felly os ydy hwnna'n mynd i fod, mae'n y floodplain beth bynnag. Beth sy'n digwydd efo hwnna rwan? Gathon ni ymweliad safle fan hyn, efo swyddogion llywodraeth os dwi'n cyfeirio flynyddoedd yn ôl, ynddo, efo'r cynllun yma. Efo'r cais yma, mi o'na yma. Iona ti'n fyny'n gorffo. Dwi wedi e-bostio'r asiant digwydd bod os yma yn gofyn am diweddariad a dwi wedi rhoi y cyfle tan diwedd yr wsos i adael mi bod os dyn nhw wedi cael unrhyw loc yn siarad hefo Cyfath Naturiol Cymru o ran cael asesiad newydd o'r llifogydd. Dwi ddim wedi clywed yn byd hyd yn hyn, ond dwi wedi deithio nhw ond bod yr cais yn cael ei dynnu nôl erbyn diwedd yr wsos, neu bod ni wedi cael unrhyw datblygiad hefo Cyfath Naturiol Cymru. Dwi wedi awgrymu mae'r cais yma wedi bod yn mynd ymlaen y stipyn erbyn hyn, so dwi wedi deud, os da ni'n clywed, da ni'n efo dim dewis ond i wrthod y cais am rwan, a gawn nhw ddod nôl hefo ni os maen nhw wedi cael unrhyw loc yn diweddaru'r adroddiad llifogydd. Iawn, diolch yn fawr. Jyst o'n ôl, mae o'n siomedig, achos mae'r unig industry sydd yn Nolgella a mae'n creu gwaith ac dys ni'n llall fedra nhw'n wneud. A mae'n rai yna beth, mae'n adeiladau, mae'n Israel State yn barod ni. Felly, jyst sylwdio fwyaf. Jyst ar y pwynt yna, mae hynna'n dwylo'r ymgeisydd yn dydi. Mae fyny yr arolwg yna. Owain? Diolch, Mr Cadeirydd. Os ydych chi'n cofio nôl 2 Pwyllgor yn ôl, nes i godi pwynt bod y cais mae'r adeiladau Wtican Trawsfynydd wedi bod ar yn llyfrau ni ers sawl blwyddyn, ac o'n i falch o weld bod hwnnw bellach wedi i wrthod. Mae yn y rhestr o gwrthodiadau'r ddiwedd yr adroddiad. Ond mae gynnon ni rhywbeth tebyg o yma am disgwyl adroddiad ecoleg ar Ynys Cwrt Pennal. Eto cais sydd wedi bod yn bodoli ers dros 2 flynedd. A dwi'n jyst yn meddwl, ydy hwn eto lle da ni yn rhoi cyfle rhesymol i ymgeisydd gyflwyno gwybodaeth bellach, ond bod ni yn dod i gasgliad y diwedd. Wel, sori, os nad ydych chi'n neud, mae rhaid ni wrthod nhw lle. Mae hwn eto'n ymddangos fel, mae'n cael digon o gyfle i roi adroddiad ecoleg i fewn. Dwi'n meddwl os di'n ymwneud efo madfallod neu rhywbeth felly lle mae angen rhyw astudiaeth ar ran arbennig o flwyddyn, ond sicr mae yna fwy na gyfle dwi wedi bod yn ei roi adroddiad ecoleg i fewn, a dwi'n meddwl bod o ddigon rhesymol i ni fel awdurdod yn dweud, wel, sori, da ni'n gwrthod lle. Sara wedi... Na, dwi wedi ymddangos i ateb hwnna. Mae'r cais yma wedi bod yn ymlaen ys amser hir. Problema oedd gwydda di'r broblem wedi bod. Erbyn hyn, mae'r cais, mi oedd angen asesiad o dan rheoliadau cynefinoedd a doedd na ddim digon o wybodaeth wedi cael ei gyflwyno. Mae'r gwybodaeth yna wedi cael ei gyflwyno rwan a mi nath gymryd dipyn amser i'n ecolegwyr ni wneud yr asesiad. Mae
Mae'r asesiad yna wedi mynd ers bythefnos i Cyfoeth Naturiol Cymru. Mae nhw angen cymrydwyo casgliad yn ecolegwyr ni, a dwi'n gobeithio yn dilyn amser hir iawn fydd y cais yn symud ymlaen i gael caniatad. Dwi'n gobeithio fydd o ddim yna. Gobeithio tro pwyllgor nesaf fydd o ddim yna. Fel arall, mae'r rhestr yma'n yn eitha diweddar, felly dwi'n ymfalchio. Iawn, diolch yn fawr. Cwestiwn arall ar y rhestr papurau cefndir yna? Os nag oes, awn ni ymlaen i geisiadau wedi eu caniatáu gwybodaeth. Yn fan'na. Cwestiwn Gerwyn? Mynd ymlaen wedyn yn dudalen 95, ceisiadau wedi eu gwrthod. Yw cwestiwn yn fan'na, Gerwyn? Dudalen 96. Mae'n ddau law i fyny. Gethin? Diolch Cadeirydd, tro ola dwi'n gaddo. Diolch bosib i fi gofyn am cais rhif 9, tudalen 99, dod fewn i Pwyllgor. Dwi'n jyst yn teimlo... Dyn ni wedi gyrraedd eto na, Gethin. Cyniad dudalen 96. Pob tro dwi'n rhoi yn llaw fyny ar y tudalen, Mr Cadeirydd, erbyn ti sylwi, ti wedi symud mlaen hanner dwsin y tudalen yna. Ie, dwi'n gorfod sbio ar y papur, ti'n gweld. Yn yr wyn dreid, gei di siarad ar y dalen 99, dys i, e? Neu dyn ni ar y 96. Owain Wyn. Di Gethin eisiau gofyn i gwestiwn? Dyn ni wedi cyrraedd y dalen eto. Dyn ni ar 96. Sa rwy'n gwestiwn yn 96. 97. 98. 90 Gethin. Diolch Cadeirydd. Ie, ga i gofyn i'r cais mae dod o flaen Pwyllgor? Cais 9, o Dwen. Dwi'n teimlo bod yn ddilyniant da, cais reit da, bach mwy o trafodaeth. Mr Cadeirydd, mae'r cais yma wedi benderfynu a mae wedi wrthod rwan lle de. A dyn ni heb di cael unrhyw gais cais arall heb di cael ei ailgyflwyno lle. Gynhalu mynd i apel wrth gwrs os dyn nhw. Pryd mae'r... Pryd gael ei wrthod ti'n dweud, ie? Mae wedi cael ei wrthod dipyn o amser rwan. Oce. Os yw hynny bod loni Gethin, os o di dweud y fanna bod o wedi wrthod, de. Ddim y Gethin dwi'n dweud. Iawn, Gethin, mae di wrthod. Owain Wyn. Iawn, Mr Cadeirydd, os di pawb di cael ei gydogwerth, na'r unig beth oedd sylw ni eisiau gwneud fel sylw cyffredinol ydy nodi bod 41 cais wedi gymrydwyo ac mond 14 wedi wrthod yma lle. A jyst rhoi clod i'r swyddogion am, yn aml mae'r awdurdod mae'n chael i, mae gen i aelodau hyn bod yr swyddogion yn araf neu ddim yn bositif, ond dwi'n meddwl bod o'n ddigon teg i ni roi i cefn yr staff am y gwaith maen nhw'n gwneud efo'r ceisiadau yma. Iawn, dwi'n siŵr gyd cytuno fo hynna de. Mae'n adeg anodd iawn i bawb. Stelen 100. 101. A dyna ni. Alys, mae'n amser cinio. Diolch yn fawr chi. Beth yw'n gwneud wan Anwen, dyn ni'n ginio dyn ni'n cario blaen efo llall. Mae fyny'r aelodau benderfynu os dyn nhw isio toriad fyr a dechrau nôl neu dechrau'n ddau. Mae Edgar yn methu dechrau am ddau a mae Anwen eisiau mynd am chwarter i hanner dydd. So mae fyny'r aelodau. Mae'n nôl y bynta 1 gobeithio. Dechrau nôl ebyn 1? Ie. Ie, nôl ebyn 1. Pawb yn ewn o hynna? Sy'n rwy'n erbyn? Os nag oes, welai chi am 1:00 felly. Iawn, diolch yn fawr. Anwen, ydy'n rhif, ia? Na. Os yna ar wan oes? Gallwn ni gadael hwn yn gorad neu fydwch chi eisiau link gwahanol? Mae yna link gwahanol dwi'n meddwl, does? Oes, mae yna link gwahanol. Mae yna link gwahanol sy'n gorau. Iawn, diolch yn fawr. Diolch i chi, fawr o'n chi ymlaen.